Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia gital video-ona. Indakemna da·alde ga·sugipa gameplay-ona re·bajok. Na·simang angni gameplay-ona re·baaniko adita salja somoioni seng·soenganok ine anga ka·donga. Indakemna da·alde ga·sugipa video-ko anga na·simangna ra·baenga, anga ha·gilsakona da·alsa re·baenga. Ha·gilsakona re·bagija bilongen ru·utaha, jajongrango ro·genchim ong·oba da·o ding·duani agre, ha·gilsakon balwarangde nangkalgen imna ha·gilsakona re·baenga. Jajongrango, askirango ro·ba aratpajokmo. Gundarangde bang·en bilon nangenjok, da·o anga ha·gilsakona sokkuja, da·o hello friend. Maibakai to bon·chang ong·ode anga bilon naignok, tong·sarangonin. Indakemna na·simang video-ko skip ka·gija nibo, da·o anga bilona gita sienjok. Anga ia chichang dakgipachi nok donggipachinasa anga bilonanggen. Indakemna da·alni gameplay-den ga·suna gita sienga, na·simang video-ko chakchike nipabo aro na·simang subscribe ka·emna like, share ka·e donpabo, na·simangko mol·molatenga. Hai re·na. Ni gameplay-demo. Na·simang game-na interesting ong·giparangde ia video-ko bon·e nibo, na·simang skip ka·nabemo. Indakemna ga·su place da·alde kal·atgen ro angademo. Da·ode angade ring ria. Na·simang nikengbomo ia ring kenta dongbo anga direct-an sokaming rim bag-koba man·ranaijok. Aro ino medikit-ba direct-an man·aijok aro da·alde network-rangba tiktok ong·enga romobo. Head there. Na, anga da·alde ia nokrangonikoba anga maibarangko sanjaigen, bomb-koba goro roe roatejokade. Bretaigen ong·ne. Head there. Indakemna anga ango silai ge·saba dongkuja da·alde. Silai dongkujani gimin anga silairangko sanjichengenga. Ripengrang, da·ode anga ianon helmet-rangkoba ganra nangainok. Gari check ka·ona maiona. Na·simangara da·alara mirangde cha·timjokma. Mi cha·gen mai bijakrang cha·chima na·simangara. Silaikode ge·sa man·jok angade. Angni bajurangara man·ama man·kujama da·alde. Ge·gnide dapangainok silaide. Alamala ramsam gundarangkode headshot maratai man·enokmo. Ripengrang, na·simang ia video-ko nigenchim ong·ode na·a gital mande ong·genchim ong·ode jem jem agana gita eba subscribe ka·bo. Aro video-koba like ka·emna donjolangbomo. Indakemna salanti na·simangna somoi joko joko anga an·tamorangde gameplay-ko ra·bana gita sienga. Na·simang namnikpagenchim ong·ode video-ko like ka·e donangbomo. Aro ga·su ga·su vlog video-rangkoba anga na·simangna ra·bana gita jotonde ka·enchim, indiba somoirang man·jamo, maiko daken. Ripengrang, na·simang ian dakgiparango interesting ong·giparangde na·simang angni kal·ako niangbo, ga·suama ga·suja, aro na·simangko nubra nubra indinenga. Head there. Beben ade nubra. Beben nubra ong·genchim ong·ako gundade do·goata dakenga romo. Jeoniba donggoat anga biko da·alde tik ka·gen, banoni uni goatengako. Oh, oh. Arkang imna gogen. Head there. Yang joktomo. Nang donga. Anga da·ode ianiko ra·gnok. Alamala AK sandemo. Alamala rongsosko golikode man·paenga angaba. Da·ode joljol ia chiba medikit donga aro chiko donga, chikon donga. Head there. Gunda dongode chikoba anga galgale goigen. Da·ala rangara boya man·amo man·jamo. Aka na·simangna kal·a rikgitan anga boyakode man·simja, mijao kal·gipaoba boya man·jamo. Da·al mairokom ong·amo. Pangnan angade ian dal·gipa match-o kal·enga. O saksa siangasa jokde, uko revive ka·na nangachimde. Bajuranga revive ka·jengama da·alara. Indakemna angni silai ra·bite kata na·simang pangnan angko banggal banggal indina. Da·alde silaikoba ra·bitjaha. Leken katengamo. Video ro·duaraba donga, na·simang chakchike video-ko nibo aro angni kal·ako na·simang kusi ong·e niangbo aro ia video-ko na·a na·song enjoy ka·bomo. Na·simangna ka·sae support ong·genchim ong·ode anga mikkangchi gital gital nama nama video-rangkoba ra·bana gita joton ka·enga, vlog video, abi jabi ga·sugipa roast video-rangko ra·bagenmo. Angko da·o bano goenga ia chisin ro. Double kill. Angkode ramram bot-rangde dakame roani ong·jaromo. Su basarongade. Jeko on·genchim ong·ode ramramare dangkode kal·ake roani ong·jaromo. Iako on·genchim ong·oba na·simang gisik sanabe. Aro na·simang dangna bate changenggen. Dangna bate kal·na changgipa ong·ani gimin na·simangko dang aganpajaromo. Angko Banggal indena ong·a na·simangni play ra·bidemna katta dakjokodemo. Dem da·alba anga u gunda nikatenga, uko headshot ka·atenga. Jangjok. Triple kill. Are chinga ga·suenga aro kal·arangde titok ong·enga. Anga adita salba jang·kujok game-ko kal·gija. Dakemna ripengrang. Ijade zone i·bengjok, dal·giparang i·bengjok romo. Dal·giparang MLA-rang i·bengjok. Kal·na gita nanggnok. Na·a indakgiparangko kal·ge interesting ong·genchim ong·ode video-ko bon·aona niangbo. Aro na·simang angni subscriber-rang, angni member-rang, na·simang vlog video-rangkoba na·simang anga ra·bajokna gita kusi ong·enga. Na·simang name tanggenchim ong·ode anga gital gital vlog-rangko ra·bagen. Somai man·o aro ga·sugipa video-rangko reaction roast ka·gen. Resources here. Reaction roast ka·miting somaio na·simang angna support-rangko on·bo. Support-rangko on·genchim ong·ode anga na·simangna bang·a barangko ra·bae on·genmo. Quadra kill. Double kill maratajok romo. Ga·su, ga·su. Biaprangde TikTok ong·a, kal·e roade arataniko. Da·o an·tamomo. An·tamo arataniko kal·e roade TikTok ong·aia. Biaprangde namde namkale. Resources here. Maiko silaikoba maiko ra·panamo. Angaba saksanse re·jawa. Angni bajurangba donga. Uarang baksa angaba re·gen. Head there. Da·alara chingara boya man·a man·ja, na·simang chingna support-ko on·a man·jaenga, na·simang aganbo, chinga boya man·genma man·jaoma, da·alde aganna gita man·kuemo. Da·osa kal·chenga. Aro ambrangoba na·simangna ra·bagen, gital gital video-rangko ra·bana gita sienga. Chingni doloni saksa re·angjok. Augipako revive ka·na skachim. Iba chol ong·ja. Revive nokrang ong·ja. Maiko dakenmo. Mairangchiko napim nanga. Memerang. Are. Tong enga. Revive ka·na. Network-rangde TikTok ong·a, Airtel network namen nama, Jio-de namjane. Jio-de chingita YouTube-rangde kam cholijaromo. Aro na·simangba ia news-o ong·jawa. Gameplay-rangde net nama, net nangamomo. Ripengrang, anga gameplay-ona re·bade ande bang·kujajokona. Na·song dingtange chanchinabe. Da·alni video-ko ang baksa enjoy ka·en baksa kusi ong·e video-ko nigenchim ong·ode anga mikkangchi ga·su ga·sugipa video-rangkoba ra·bana gita skengamo. Jean pikchian donggenokmo. Pikchi dosrangesa da·alde. Gundarangko headshot ka·e rona. Gundarangko chatchichi dokchichi ronamo. Maina sialaka. Na gital mande ong·genchimode na channel-ko subscribe ka·bo. Video-koba like ka·e donbo. Che gunda goatengakoni anga nina. Help me! Dominating! Ia saksa donga ia. Ayao, bajurang. Dakchakbo. Ayao, amjajok, amjajok. Ripengrang, chingade boya man·jajok da·alde. Knalni bako mairokom ong·gen. Na·simang video-ko knalni bakosa niskae bojokne. Da·alni bakoden man·jajok, maiko dakenmo. Knalrangara mairokom ong·gen. Knalni video-ko niskae bojok. Na·simang sakantikon mitela, isongsa boya man·a ijokni bomo. Bye bye.